27 alo arnigang sama birta thaban sami brismai disopi non birta thibipen arjita kira ningkan korap trok MLA pharma samilitum ingtang tring pen niltum cepahai ponji dakin thonglong stame nasi niltum ning bibe ning niltum echat ning ka have alang litum dam juilo pudam parote methu piglo niltum ke athe niltum mangela hai tang thak ke so pe sata velo pini pen ke kaddo ko vele tum ning si pet pen niltum ke claim ke dam ning arong che thek ponong lo la pen niltum ke anso se kirang jia por tame committee tang ponpo PCC along tin tame niltum chen thonglong PCC in corner cap do hala in corner cap samiltum in tang kring pen kam claim pon populo la sinililam thep anse in ton koklo pen eson thudo thulang alang tum tarek in kora troxy mass resignation alang tum dongka party office long dam pen kalili kalang lang alang tum nong no nang ke jo pon nilitum chen thong mondol committee la pen PCC do an phanta stame alang litum ke daka men tok pon tap tok pon pulo niltum la dak hakhido tata la lo amen la hailo la si stame alang litum ke pudam lo nang niltum mondol committee alias ke la lo la si alang litum ke to ke la dak ke kambura teron manta vice president bosi paching paklang pon lo sidame kambura teron ke niltum mondol committee long ke executive member cho la si la son si arodo thulang alang li Joy Singh Hanseta Vice President bosi pachekong pot sida melang like executive member jo lason si rat aphan than tap than pru hadak social media long paklang tap paklang pru halang litum ke apen do chulang lason si rong asor phan stame ke than ke la puson lo mane rong asor phan munit chipa ongning palang tum matha si je dongka party office long meeting do party meeting do posialang tum khur pon lo rong asor phan voi face tame hadak bangke mass resignation program jo son si than tapen si party program do pulo an masi rong asor bangke tum party worker tum ke party bang ching hondu ka jone si party meeting pulo party meeting long dun lo voi face tame hadak bangke film lar pi plot lo an sila si pini la sona lengda do niltum long chepe klang ji malam so phi la si aning ke tactic alang litum ke congress party do ti ke sining long le ruriti ke Kongres do bomjiar leng phansi ke than pon tap ke than pon pusi la sor ni ke pon asi pini la sor leng hai same ke than po vai dak lar sapen asi la pon cholo ni lam ke tum ke than pon ke pini meeting do party office meeting mas joining puyar hai amanil tum dun lo hadar le lon ke kalili lamban le rok lo asi dak pen tum dun ta bang thom de bang feedback do an ini bangke darong secretary lo, pen alat terong sangho do pen bangrung no pen kubang la Jameson bangrung presiden, angin lo hene tunda, pen dar le lon ke oh son program pulo, ke alo bangta pulo ten eta son lo, aku ciu dat pulo la bangta, aku tu nat tu dun tu lo, si anso sinik tu magta pu Congress Party pen pu mat depan tanah bay nak jom pen mat dunik juilo la pen an la banso party ba ning the pen an se kapathir thuji phansi inta ning honduk dolo nasi non ke bangi prang stame la banso hin ba ko chobai ko chokai tum lomba ke ning tum stame dun igelo amlo thong pen bang kep lo he amri na thuma ni le chinin de District along youth congress along vice president iglo la se alang ni tum kachithan kani tum du kop ajoni pensi dak chin thong along congress kang tang thip ke thir thip pulo stame pinier ni alang tum dam ju pen tong dak congress avidat puma avidat kali non ke alang tum dam ju pen aphi ni tum dak congress puthot an se ke wang jilang du piklang an sing tang twing pensi dak congress du bom jilang asi alang tum son ke than pon tap kapacu bay pantap along ke ni tum chinthong rat manghu dun delo kidam tangan ta lang tum ke than tap ke than pro joine itum chinthong rat al pinangan kana hok dolo apen ki duk ning duk dolo asi non ke bang jilang MLA election pen ke ni tum chinthong rat puthot pak pharu sini wer bhut pen tamini tum phaji phansi pori lo asi son nangja pantap alidar abangke non al bong sahot tum de lo badu ali dar stawe wang nang tum jin thong long ke
kidam tangan ta son kachi jor thap munir phan ihin be panongwang hin joramong wong joini itum chinthong long pinangan kana hok dulu kisuman tumke pu party ta ho pu party dun jui pu kachi jor thap joini pian bang pak along ta facility long ne delu asi non ke bang jilang along mangke ni tum chinthong non ke do jilang a congress tumke lason claim thap bang phutum han ke itum ke chak pon thelo apen ningda dogde ason kacong thui chobe alidar ke baduta wang mangalu itum hok pet pension food ke claim po alang itum dam ruk lopote chinthong alidar ke dake nuta velo claim bang phwa velo pusarang tumaning kachit sista me claim bang awe same alang li borong sa ho MEC ki thota alang inwer ke claim bele ba pharo hini abhut pen krem chot kali